Oma ulos las ni roha panggono bisya tulangmu. Aliya sa libitok kasan do manang nahalang penong na tulang mo madokod auhok kamu isi bagasar rohamuna. Jadi moloriho ito borutobi molo di jabunami ho boruhopik do pangitubo do sitobing diho hame mapaidudun molo madahuon no to sidikalang mengalu-alu roho tu kapling lama di kapling baru biarong utulang bapamu imada beruda jadi dihobere bui mahoga bi pangusadian na umuli na siya dibata ngulo pangusadian na gugu marhapor siyaw na tungu ima ingot alay ditabay na tulang mo ma hata songon hata paso-paso tuho saorit nga iba ma inaguda do to berubah jadi dilihat tua mayamu hasehaton panjang ni umur dari pasarian dilihat tua mariho tibuho dilihat dormu saya berju-berju mahamu dan dia masih pujion kamu na dua sibigion namin di manang na omakmu di Batamon manang na natulang di Jambi saya denggam mahamu bagi kami dari kamu tulang manian bere foto boru ya tahun ikut si pujiom manian jadi songoni masih dokonok tu kamu saya sehat-sehat mahamu ngolo tungkor kamu tu bagas muna songoni nak tulang saya sehat-sehat mah kok kamu nak tulang di tang yang muna asa boy kamu se pajupang judulnya songoni mah jadi songor kata situ tua dohonon nami bagot na barhal to men na diaga ta dirawian naing masahat ulos tulang mahami tutu ulos panugu lasahma tu panggawian jala saluhut na mahita di ramoti Tuhan sahat ni solo sahat tubutian neng tugun nami mabirin nabiyon tu bagas nida sida say sahat ma tu panggawian jala tu parhorasan baik kamu ma pati nami na huparto si baik kamu ma
kaparsaulian, yun ang paglabihan. Iya. Lihat tuh baru. Mola tema di pasahat nami tuha muna hula-hula nami Raja Barsobing. Horas mahoras.